Najwa Shihab hatete, Xanana no Horta nu'udar aman ba nasaun Timor-Leste tanba haree husi sira-nia esforsu no interese ba dezenvolvimentu nasaun. How are you? Apa kabar? Kabar baik, alhamdulillah. Najwa Shihab hateten, nia mai Timor-Leste tanba hakarak atu aprende barak husi Timor-Leste, no hakarak atu hatene oinsá nasaun foun ida-ne'e nia líder sira esforsu atu kumpre promesa sira ne'ebé hato'o ba povu iha tempu kampaña. Tanba ne'e, Najwa Shihab hakarak konversa ho líder karizmátiku Xanana Gusmão no prezidente eleitu José Ramos Horta. Najwa mós sei konversa ho veterana sira no sei vizita mós eskola sira. Najwa hatete lia hirak ne'e hodi hatán ba pergunta jornalista nian kona-ba motivasaun saida mak halo Najwa hakarak mai Timor-Leste. Najwa espera katak prosesu aprendizajen ne'ebé nia hetan iha Timor-Leste ne'e sei halo ba notísia hodi hatudu ba haree-na'in sira iha Indonézia, nune'e ema barak aprende no hatene saida mak akontese iha Timor-Leste. Saya ingin belajar ke sini, saya ingin tahu lebih banyak soal Timor Leste. Ini negara muda yang akan merayakan 20 tahun kemerdekaan, baru saja memilih presiden baru. Saya ingin belajar bagaimana negara muda ini berusaha untuk terus memenuhi janjinya pada rakyatnya. Karenanya saya berbincang dengan para pemimpinnya, tapi juga bukan hanya para pemimpin, saya besok akan berbincang dengan tokoh perempuan, saya akan datang ke sekolah, saya akan berbincang dengan anak-anak muda, saya akan melihat situasi dan kondisi, saya ingin belajar. Saya ingin belajar dari Timor Leste dan mudah-mudahan proses pembelajaran itu yang nantinya akan ditampilkan dalam bentuk liputan bisa saya tunjukkan juga ke penonton di Indonesia supaya lebih banyak lagi orang yang juga bisa sama-sama belajar dan melihat apa yang terjadi pada negeri tetangganya. Ya, kedua tokoh ini, kedua tokoh negarawan, founding fathers dari Timor Leste, dan itu terlihat dari betapa mereka sangat peduli pada kemajuan negeri ini, betapa mereka sangat memikirkan apa yang bisa dilakukan lebih baik untuk negerinya dan untuk rakyatnya. Dengan Pak Xanana tadi sangat hangat. Saya berbincang lama, makan bersama, kemudian juga tertawa bersama di, apa namanya, jadi sangat-sangat hangat perjumpaan. Barusan juga dengan Presiden Ramos Horta, senang sekali bisa bicara. Terlihat sekali bahwa orang yang sangat cerdas, sangat punya visi jauh ke depan, dan dengan pengalamannya selama puluhan tahun menjadi pemimpin di Timor Leste, apakah pemimpin formal politik maupun non formal, itu memberinya banyak asam garam istilahnya, yang semoga bisa menjadi amunisi tambahan bagi negeri ini untuk bisa terus sekali lagi memenuhi janji-janjinya kepada rakyatnya. Hafoin entrevista Prezidente Repúblika eleitu José Ramos Horta, Najwa Shihab hateten, Horta iha vizaun ne'ebé di'ak ba tempu naruk, ho nia koñesimentu no esperansa tinan barak lidera Timor-Leste, aumenta tan nia kilat musan ka esperansa atu kumpre nia promesa sira ba povu. Aleinde halo entrevista ho Prezidente Repúblika eleitu José Ramos Horta iha Lejendáriu, Najwa mós la'o ain ho Ramos Horta ba Ponte B.J. Habibie no finaliza entrevista iha ne'ebá. Vanessa Cunha Alves, Dilma Suzeti, GMN.